Lungdam ei, Pu Pau Kap, tuni hun zang khawm thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. In tuni tan hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee te hi ta leh, a diakin ah media te hi ta leh hanciamna tawh tuma kum 4 kum 5 lai-a kipanin ah i nasepnate, mabante tuni ciang dong zom thei, Topa hehpihna tawh nuam takin ah maban cidam takin ah zom thei zel i hih manin ah tuni ciang dong hong makaih Topa tungah lungdamna ko hang in. Tua khit ciangin ah tuni dong cimtak het loin ah hong en le tha hong pia, share tawh ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, hong kihel kha le ma hong panpih khempeuh Zomi a it a vei, gam le minam a dingin ah tha hong pia tawntung a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko masa nuam hang in. Tuni a hong en khempeuh in ah hehpihna tawh na na share sak un cih a masa in ah hong pulak nuam ing ei. I theihsa mah bangin ah social media sungah i page ah i suansak om mah bangin ah tu laitak pen Zogam sungah, Zogam ZPCC hanciamna tawh i Zogam khuapite kembit ding cih, i logo i suan mah bangin ah i thulu Zogam khuapite kembit ding, dal ding cih thulu tawh tu tungin ah fund zonna a kipan kik ding suak hang in ah, hehpihna tawh gam le lei a it a vei le i khuapi a it a vei khempeuh in ah na na share sak un la, tua ciangin ah comment ah, gam le lei veina tawh a piakhia nuam khempeuh in ah hih lai-ah i Zelle number ahi zongin ah na lungsim sungah hong suak zahzah amount te mah tawh, pe 1 pe 2, 10, 20, 100, 200, tuni in ah hong kihel dingin ah zahtakna lianpi tawh Zomi a kuamah peuh kizawn hang in. Tua ahih manin ah, hehpihna tawh tuni online fund zonna a kipan kik suak i hih manin ah na na share sak un la, 10, 20 tawh ma pangkhawm ding hi hang cih a masa in ah gen nuam hang ei. Tak kheh Zomi dam zel maw? Khai, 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 khai. Khai le, i theihsa mah bangin ah a beisa kum 3 kum 4 lai in ah Muallum camp hong kiluh a kipanin ah nitak 50 online ah, online fund zonna kinei, Zogam Cialpi kici in ah, tua mah bangin ah tu in ah zong, i khuapite vut le vai suah ding kideih het lo, kiphal het lo ahih manin ah tua tawh kisai in ah ZPCC nuai-ah department khat ahi, different department ten hanciamna tawh i Zogam khuapi, Tedim khuapi kikem kicing, Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong kidal zo in ah mailamah bit tak le kician takin ah lungkimhuai takin ah i dal zawh semsem nadingin ah a diakin ah Zogam sungah nasem tangvalte nek ding dawn ding a kipanin ah zat ding sum le pai ahi zongin ah zatui zaha man ding, puansilh nikten ding kinaksap mahmah ahih manin ah tua dungzui in ah tu in ah fund zonna kipan kik hang hi hang in. Bangbang ahi zongin ah i khuapite bit hen, kipta hen, i nu i pate galtai nawn loin ah nuam takin ah i khuapi a bit theih nadingin ah mapang ni a ci khempeuh in ah hehpihna tawh tuni in ah sum le pai tawh mapang khawm ding hi hang. Tu laitakin ah Zogam tangval, Zogam galkapte in ah i khuapi hu in ah bang hun ah thauvui thautang in ah ka nuntakna hong kha na maw cih, sih theihna mai ngat in ah thauvui thautang mai-ah a ding uh, a kikham uh ahih manin ah tua pen mipite in ah a masa in ah i theih dingin ah lunggulh huai hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah tuni ciangciang Zogam tangvalte hanciamna le mapanna tawh Tedim khuapi pen vut le vai a suak ding kim lai, tuni ciangciang Pasian hong hehpihna tawh a bit takin ah om thei lai ahih manin ah tua i maban le i masuan a om i Tedim khuapite a bit zawh nadingin ah tuni in ah nang le kei pankhopna nakpi takin ah kisam ahih manin ah tuni in ah pe 1 pe 2, a diakdiakin ah hih sungah i GoFundMe hi ta leh i Zelle hi ta leh a bangmah a kilaihna om lo, pongman takin ah a beisa i zat ngei mah bangin ah tuate kizang in a diakin ah comment sung khawngah, a gen nuam lo, min le puam social media sungah a dawksak nuam khol lo i om a le zong suakta takin ah hih lai-ah, fundraising committee khat peuhpeuhte tungah message tawh ahi zongin ah, Messenger pan ahi zongin ah, WhatsApp pan ahi zongin ah hong gen thei hi uh teh, hong pulak thei hi uh teh cih tua khat, pulak nuam hang in. Khai le, gam le lei a dingin ah mapang nuam khempeuh hehpihna tawh comment ahi zongin ah hong atsuk ziahziah un la, comment en kawmin ah thugenna nei to nuam hang in. A diakdiakin ah tu laitakin ah i Tedim khuapi i theihsa mah bangin ah tautawi tuamtuamte hangin ah hun lo phat lopi in ah nuntakna hong liamsan, suangzang hausate cih bang ahi zongin ah, tak ciangin ah tu nungin ah Phunom vai ah zong nungak no melhoih mahmah li le nga bangin hong nusia cih khawng ahi zongin ah, i mi i sate in ah nuntakna bei in ah hong paisansan mawk uh ahih manin ah, hihte i ngaihsut ciangin ah i gam i lei pen i bit loh man, i kepcin zawh loh man in ah mi khutlum tawh, galte khutlum tawh, sihun sihphat cing nai lo in ah mi tampi takin ah mual hong liamsan ta suak hi. Hihte khawng i ngaihsut ciangin ah i gam i lei kithutuak in ah mapang khawm in ah, deihtakin ah hum in ah kem in ah hi leng, hih bang haksatna le hih bang sihna mannate tawh kipelh dih hi hang a, tua kipelh, tua thahatna sungah bitna hong om dih cih i lunggulhna ahih manin ah tu laitakin ah Zogam tangvalte dei zongin ah piaknop zahzah mapang khawm dih hi hang cih tuni in ah hih lai mun panin ah, hih lai-ah Biak Muang H Zomi in ah Aussie pan 50 cash tawh na la un, contact ci lian ei, tha ngah huai ei. Hihte pawl hi, i zaknop hong at to ziahziah lai vo guai. Khai, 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 khai. Gam le minam a dingin ah nasepna sungah pek khat, pek nih, 10, 20, an nek khat. Tuni McDonald's ah i na paitang 10, 20 hong khia lecin ah, i Zogam tangvalte nek dih dawn dih, a kipanin ah silh dih ten dih, a kipia zo dih suak in ah, tua khat hong hanciam dih vo. A kuamah tekin ah hong hanciam semsem dih vo. Khai, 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 khai. Hih lai-ah thugen dih in ah dentak ciangin ah Pu Hau Mung zong om in ah, Pu Hau Mung zong na na kiginsak hen la, online fund zonna maban a zom toto hi ni in ah, nakpi takin ah lungdam hang in ah. Hih lai-ah Kim Boih Pasian tanu in ah, i galkapte a ding fundraising bawl loh sawt tak ei, bawl kik leh ka cihcih laitak hi. Hi mah ei, hi lua ei. Kim Boih Pasian tanu nakpi takin ah lungdam ei guai. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah i khuapite, i Zogam tangvalte in ah nuntakna kham in ah a na dal uh hi in, tu ciangciang Pasian hehpihna tawh hi in, khuapi khat khit khat a kidal sawm toto hi. I Zogam ciat a siksan in ah Zomite tenna mun le mual peuhmah pen bit takin ah, dai takin ah i om zawh nadingin ah Zogam ciat a in ah a gensa le a gelhsa mah bangin ah tua a sem a bawl tu laitakin ah i tangvalte hanciamna tawh tuni ciangciang bit taka om thei hi in ah, tua i panpihna, i pankhopna in ah pek khat pek nih khekhawm dih hi hang, mapang khawm dih hi hang cih a kizawn hi hang ei. Khai, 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 comment ah hong at suk ziahziah vo le. Tak ciangin ah hih i media zong na na share sak ziahziah vo maw tuni. A diakdiakin ah Zomi a kici khempeuh in ah mu in ah mapang khawm leng ut mahmah ahih manin ah Zomi khempeuh in muh theih dih in ah na na share sak hamtang un cih zong tuni in ah pulak nuam ing ei. Comment et kawmkawm mah in ah Pu Hau Mung, hello, Pu Hau Mung, Doctor Mung dam hiam o? Zogam tangval bangci, a mel hoih a ngaih bang a duangcing, na mel i mu lo sawt ei, hong dawk kha dih o. Tunung a, tunung deuh a thupiangte, suangzang hausapte vai khawng ahi zongin ah Zogam sunga thupiang khawng hop theih dih om hiam o, mipite theih dih in ah gen tuak om hiam o? Zogam bang hangin ah hun lo phat lo in ah hih bangin ah mawhna nei lo, thautawi het lo, numei naupang hi ta leh papi putek cih om lo in ah bang hangin ah mawk sihsih mawk i hiam o? Hih thu tawh kisai in ah na gen nop khawng om a leh hong gen kawmkawm in la, tuak khawm in ah ken comment hong en vangin comment sungah piakkhiatnate sim toto ni in ah, hih lai-ah Aussie panin ah Aussie dollar 50 kamciam hong kipia khin in ah, hih lai-ah phone number zong hong kikoih in ah, Aussie lamah Pa Haute, Pu Henry te in ah na na vansak nading un ah tua khat zahtakna tawh kicial pah hang ei. Khai le, hih lamah i muan mahmah, a diakdiak in ah US Zomite sungah minam a ding in ah a pang tinten Kim Boih Pasian tanu zong hong om thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, ama tung panin zong lametna lianpi tawh bangzah hong gelhkhia diam cih mitmul sau liang in ah comment in ah et et laitak hi ei. Tua khat. Khai le Pu Hau Mung nang na gen nop khawng om hiam o? Tulaitak Zomite dinmun le Zogam dinmun ahi zongin ah, tulaitak Zogam galkapte dinmun ahi zongin ah, ZPCC Zogam Charter nasepnate ahi zongin ah na gen nop bangbang hong gen kawmkawm o le. Lungdam ei. Aw, lungdam ang ei Pu Thawng Zang. Nuam ang ei mate tuni hun hoih ngah kik hi manin ah, hihte i gen zel mah bangin ei pilna siamna hi kei. I minam hong bawl, i minam hong piangsak Topa in ah, i minam a ding nasepnate aman hong ompih in ah, ama ompihna hangin tuni ciang a kalsuante hi manin ah i biak Pasian, biak Topa tungah a masa in ah lungdam ko nuam masa hang. A nihna ah tha hong pia, sum le pai tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, tha hong pia kuamah ciat tungah zong nakpi takin lungdam hi ung cih tua lungdam hong ko ung ei in ah. Nuam ang ei mate tua dena na gen Pu Thawng Zam in ah tulaitak a thang vangvang Tedim ah i padal Suangzang khuami Aksipi, Suangzangte a ding ahi zongin, Tedim a ding ahi zongin, Zomite a dingin ah nu a pa i neih Suangzang Aksipi hong nusiatna hangin ah dah mahmah hang in. In a thu pen online i zaksa mah bangin ah a pumpi tungah liamna om, a gawng guh kitan cih bang in tampi tak mu hi hang. Hihte khempeuh 2021 a Pu Kim Tuang hong kisuam lupsak a kipan na hihte i tuak tohtoh hi a, Zomite in ah revolution tu pau lam in ah Zomite sungah a pil a siam sum le pai haute hong kimatsak in namdangte i tawsawnna tawh i Zomipihte mah zang in ah hih bangin hong thahsak tam mahmah ta a, tua hangin ah i lungnuam peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah a dah a kap, a khua tui, a innkuanpih, a khua tui Zomi a kuamah ciat in ah, a kuamah ciat Topa Kha Siangtho in ah hong hehnem ngiat ta hen. Hih bangin ah, hih bang thu i zak nawn loh nadingin ah mailam ah Zomi bup in ah Topa tungah thu i nget ding kisamsa mahmah hi ing. I lungnuam peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah mailam ah om nawn het loh nading hanciam tek ding hi hang in. A beisa a 2021 tua Kawlgam hong buai lian panin ah i gen tohtoh ahi galkap kipawlna, thautawi kipawlna thak khawng om leh vaisah mahmah ding, policy kician nei lo ahih manin ah vaisah mahmah ding ci-a i gen tohtohte tu in ah a mumu hi ta hang. Tua ahih manin ah thautawi kipawlna a tamna hangin ah eite in ah i gam i lei a kihumbit zo ding hi tua hi lo zaw in ah, i neih thautawi kipawlna tuni a ZRA le Eastern Command ZPCC policy thumei le thoihtak nei a policy tawh nei a i kalsuannate in ah a kip bek hi a, hih policy nei lopi, ngimna kician nei lopi khawng a thautawi kipawlna i photphot hangin ah i mipihte mah in ah i sumhau teng le i mipil teng mah in ah sihlawh ding ahih manin ah Zomite pilvang huai mahmah ta hi cih zong maw, tua tu tunga padal i hong nusiatna hangin ah tampi hong musak in, lai tampi et tak ciang a khasiat huai mahmah in, tuate tuni gen khin man kei ni in ah, in thautawi kipawlna nengneng i tamna hangah i tuah thu ahih manin ah thautawi kipawlna a tuamdom tam, a mi lak kicing lo, tawmno kha hih tak cianga namdangte bel, namdangte belh tak cianga amau i cih bangbanga a Zomi sung mah molh tumang zang, tua pen kua kisum, i Zomite mah kisum ahihna pen tu tungin ah hong kilang semsem sa, mipi a kuamah ciatin a neu a lian zong tu tungin ah taktakin ah tel taktak ta ding hi hang. Tua ahih manin mailamah kipumkhat a lawng khat in ah Zomite i dinkhop nading tu tungin ah tenkhansa i lak ding thupi sa ing ei. Pu Thawng Zam buai nei a. Hei, bang ci man maw? Na na gen to lai uh, gen to ziazia lai uh. Online ah Zogam galkapte di fund zonna hi in ah, tua sungah mipi in ah hong piak ziazia nading ah mipi tungah hanthotna ahi zongin ah a beisa Tonzang lak kik nading ci-in ah zong fund khawng kizong ngei in ah, tua sum le paite khawng koici bangin ah kizang hiam cih maw? Lian nupa Gualnam in ah alem 100 ci ei, lungdam mahmah ei. Tuate khawng a kipanin ah gen tuak ka sak bangbang gen to guap diu. Zomite maban. Hi mah ei, in ah tua na gen tungtawnin phawk mah ing, a beisa hun in ah Tonzang lak nading ci-in ah sum a kidongdong hi in, ahi zongin pawlkhatte in ah a dongdong hi in ah Zogam galkapte in ngah lo maw? In hihte khempeuh pen Zomite sungah i hamsiatna khat hi. Tua ahih manin a Zogam galkapte in ngah lo in ah a khaknate un ah pia lo, kizop kician om lo, kipawlna kician om lo ahih manin ah tua sumte kingah lo. Tua ahih manin ah ZPCC in ah i ngah zahzah tungtawnin ah khasim a Zogam galkapte nek le dawn ding a kikhak to hi a, Pasian hehpihna tawh tuni ciang a neite sangin ah a beite in ah hong pia zaw ahih manin ah lungdam huai hi. Tua ahih manin hong pia ziahziah un. Tu laitak a hun hoih pen hi. Tua ahih tak ciangin i minam galkapte thanemna zong om kha mah ding hi. Ahi zongin ah mihing pen thanem thei lo kiom lo. In na ngaihsun leucin hih munah mihing khat in ah mi khat hong tang gen siatsiat leh a thugen khempeuh up khit dik lo a, kei bang pen mi khat hong kitang gensiat leh pen a gensiat nu a gensiat pa sangah a gensiasia nu a gensiasia pa pen dik lo hi a ci zaw kai ve. Hih kimakaihna sungah Zo makai khat limlim, makai muanhuai picing khat limlim in ah makai dangte i thanemna pen gengen khol lo in ah, tua thanemna tungtawnin a thanem khat a muh tak ciangin ah damtakin a mi tungah ho khiankhian in gen. Ai, tua khit tak ciangin ah thungetna tawh panpih cih bang, a cianpia thungetna tawh panpih cih bang hi in ah. Tua ahih tak ciangah tuni a Zo i minam galkapte zong tuni ciang thanemna om lua ahi zongin ah, a thanemna uh i puakpih a hih bangin ah nisim a tha pia a sum le pai tawh thungetna tawh i panpih toh tak ciangin ah, amau i nek le dawn mi hih zah a dingin ah dam lo om den, tua dam lote zato ah li le nga a om den, tuate i zatui man ding, a nek a dawn ding khempeuh zong hih USA mah a leitung mun tuamtuam panin a kikhak ahih mah bangin ah, ni khat a sum bei a tawm hi lo hi. A nek a dawn a kipan a sum bei tawm lo ahih manin ah hong panpih un. In a beisa hun zong Pu Thawng Zam in gen ngei hi, ko fund zong teng in ah, a diakin fund zong teng, tua sum pek khat pek nih a deih ngawh ding om sam lo hi ung. Tua ahih tak ciangin ah hanciam ding hi hang, a kuamah ciat. In tu laitakin tunung in ah Tedim kikap sawm thu kizak tak ciangin Zogam galkapte a zat val a pai phei. In tua Zogam galkapte a va pai phei tak ciangin tua tawh tua Tedim a susia nuamte a nungkik hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte in ah Zomite omna khawm khua khempeuh a susia nuamte om tak ciang amau tuate a control ding a, a kem ding a, a semte in ah om ahih mah bang a, Tedim ah hon khat hong tung phei. Tua hang a tun Tedim pen kihal lo. Ahih man hihte khempeuh zong en le hang a nasepnate uh kimu thei hi. A thanemnate bekbek en lo ding, amau i at a ciat hong sepzawhnate en ding hi hang. Tun zong Tonzang a kila ding. Hihte khempeuh pen tu tawm a a kihanciam hi lo. A beisa hun a i project, a beisa hun a i kalsuannate a kizom toto hi. Tua ahih manin ah Zeda le Eastern Command in ah amau i khuapi kepbitna hong painate ah kuakuan hong huh zongin, Zakhai ten hong huh zongin ah a kilet khan ding. Galkapte in hong huh zong a kilet khan ding. Kipawl cihte hi tuan lo hite. Kuakua in ah i khuapi kepbit nadingah hong huh kua kipawlna pen a kiwelcome, tuate tawh na kisem khawm, hong huh nak le pen a kilungdam. Tua hi. Na pen hihte khempeuh ah kipawl, kipawl cih ding hi pahpah lo. Kipawl cih tak ciangah, cih tak sawi Satan tawh kipawlna. Tuate hi tuan lo, tua pen i khuapi kepbitna, i hutnate ah hong huh a kuamah peuh pen a kiwelcome ahih manin ah, tua huhte zong a lamdang hi lo, lungdam ding hi zaw. Tua ahih manin ah tun hong kihuh, tun a beisa hun ah i gen zelpi dawta khawng, tua banga kilapsuk lo ahih manin ah tun hih banga vut le vai a suak. Tua ahih tak ciangin ah Zogam galkapte i nasepnate pen Pasian mahmah, Topa mahmah in ah tuni ciang hong ompih ahih manin ah a kikalsuan zo. Ahih manin ah tuni na piak zawhzah pek khat pek nih ahi zongin ah hong hanciam un. Tiung thang pia sawnsawn ing ei. Comment a om hia? Comment sim lian di, om lian nai kei ei, den a i sim teng hi bawt in ah. Kimboih, Pasian tanu na om lai hiam o? Nang a mu nuam mahmah hang ei, hong at suk dih. In gam le minam a it kitam in ah Zomi sungah, a hiang a vei taktak a piakha ngam taktak kitam nai het lo ahih manin ah Zomi sungah tua pen i ngaihsut mahmah di, i hanciam mahmah di. Tak ciangin ah comment ah zong na dot nop peuhpeuh uh hong dong leu cin ah suak taktak in ah, sum le pai vai a kipanin ah hong kigen ziahziah di hi maw. In a beisa thupiangte a kipanin ah dot nop a om a le zong comment ah suak taktak in ah kidong thei hi guai. Tua khat. Comment lam pan zong dot dawn theih lian di a om hiam o? Comment lam ah zong kidong thei ziahziah hi guai. Khai le hi gam i le ding ah tu ciangciang Pasian hong hehpihna tawh Tedim khuapi bang bit mahmah in a sawt lo in ah Tonzang khuapi zong a kibitsak nuam hi. Tua ahih manin ah i nasepnate pen a diakin ah Zogam sunga om tangvalte in ah limtakin ah pan a la uh ahih manin ah ei gamdang ah tuipi gal a om Zomi nu le pa kuamah peuh in ah i gam i lei bit hen, daihna om hen, nopna om hen i cih a leh 10, 20 i piak dih pen iksik huai het lo sapi maw. In i khuapite, Tedim khuapi bang a beisa kum in ah inn bangzah hiam ah kangtum khin. Tuni dong kilam kik zo lo. Pi Dawta zong tua bangmah. Tuni dong kilam kik zo lo. Sum khin in ah kang khin leng i puak kik nadih, i lam kik nadih baih nawn lo. A beisate i et takteh tuni dong bangmah a kipuah zo om tuan lo. Tua ahih manin ah i neihsa i lamsate a bit theih nadih, a kat tum loh nadih in ah Zogam pen eimau vaipuak le eimau thuneihna ahih manin ah tua sungah nong kihel tangtang dih uh pen nong kicial tangtang hi. Tua bek tham lo in ah hih ZNV Corp ah zong a lut nai lote hong lut leu cin, kum khat in ah pek khat 10, 20 tawh i gam a ding ah nasep khopna hi in ah tua lai zong hong kihel tangtang leu cin. ZNA le EC pen koici ciang himah ai diam maw, pute ci ei. Pu Hau Mung, tua dawn nop om diam o, dawn thei om diam o, dotna? Aw, ZNA cih khat online a mu kei mah veng aw. Mimi hi ei, hong dong pen maw. Kina a ZNA le a ZRA le bel a kibang lo hi ven. A ZNA in bang ciang ngimna nei cih nungkal khawnga ka muh hi maw kei bang ina. Tua dena zong tawm gen mah hang ina. Kipawlna, thautawi kipawlna cih khawng bel kei bang zong gen sia nuam khol keng. Ahi zongin a beisa tua kum 5 sung en le hang in amau zong zadah sam kei in cin, Zogam mungno, ko bang Pi Dawta pana ka khankhiatpih uh in aman Zogam Army cih khat hong phuan. Tua khit ciang a Zokhai ina Zomi PDF cih hong phuan ina. Tua ti khawng bang tun a bei hi in. In amau zong a hanciamna uh thupi sa ing. Ina thautawi kipawlna cih khawng pen kiphuan thei ziau. Ngen den a tulai tan hiah Pa Thawng Zam bang tawh ko bang phuan ziau ding, sum nei khat khawng kawi ding tawmcik online khawng a deih taka yua galkap thum le li omsak ding, tua ciang galkap puan 30, 40 lei dingin ah, tuate khawng silhsak dingin khuasung khawng vaksak ding cih khawng lampi pen a kihih thei lua hi. Ahi zongin ah GC dingin pen haksa na khat peuhpeuh. Tunin a cih mah bangah ZRA Central Command zong thanemna tampi nei i cih mah bangah mi 200, 300, 400, 500 tawh kalsuan tak ciangin dam lo om den. Ni khat a nek a tui dawn tawm bei lo. Gal khat vei kap leh nai khat sungah thautang tawm bei lo cih bang hin GC a dinga pen hawl tuan lo. Tua hi tak ciangah i tam manin tua dena i gen padal, tu laitakah Zomi sung a thang vangvang padal, thautawi kipawlna Kawlgam hong hoih loh tak ciangah nam tuamtuam kipawlna hong om mana tun Zomi sungah kimtuangte kithahna, tua padalte kithahna cih khawng pen mulkimhuai mahmah. A nungta Pasian umte i gamtat ding zong kilawm peuhmah lo cih bang. Tua hi tak ciangin hih bang in ah na khat peuhpeuh GC ding ol lo. Thau tawi tak ciangah thau pan cih om kei nak leh, sum hong lut kei nak leh lah sum pen aana kingen hi pah. Tua ahih mana i tam manin ah, thautawi kipawlna i tam mana metna hi lo zaw in ah, Zomite sungah i minam sungah supna a om zawkna leh bang le bang le i tam sangin ah nam khat hi-in a thanemte, makaite thanem i sak leh zong thu ngetpih in ah, tha pia in ah i panpih ding pen thupi sa zaw ing. Mailamah hih bang peuhmah om nawn loh nading in ah thunget i hanciam mahmah ding kisam sa ing ei. In a diak in ah ZRA Central Command ah Zogam Charter tawh kikalsuan policy hoih takin ah kinei ahih mana tuni ciang kiding zo. Hi Lamka ZRO, ZRA Lamka policy kician nei ahih mana tuni ciang Lamka zong makaite in ah a gen tak ciangin ah ZRA a om zawh pen thautawi tuamtuam hong om om ci ahi ve, mipi in hong support mahmah ci ahi zongin ah damdam in ah tuate hong beibei lel hi ci ahi ve. Thumei let kician nei lo, policy nei lo ahih manin ah mi tampi a om phial zongin, galkap tampi a nei phial damdam hong bei ci in ah, hih Lamka lama ZRA makaite i gen zong i zak zel hi. Tua mah banga tun tua gam, a Kawlgam tu laitak a thi ni a yah transaction kikhelna hun om ta, tun PDF teng a bei nading, thautawi kipawlna nengneng teng a bei ding a ready sa, Kawlte zong tampi tak a len muan khin. Tua laitak a tun en thautawi kipawlna ko phuanphuan cih pen bang policy bang koi ei i naingan kalsuanna pen koi dan hiam cih kei bang a tel zo lo hi. In, den a i gen mah bangin ah ZRA Central Command in ah Zogam Charter i policy zui in ah hong kalsuan toto ding a, GC hong khanto bek ding. A dang nengnengte pen damdam a bei lel ding hi cih mawk ken hong sau pian ei, lungdam ei. Lungdam ei, kician ei, thupi ei. In ah ZNA a cih bang kei bang za nai khol lo, tua za tung pan hi ing in ah comment khawngah ka muh takteh. In i theihsa mah bangin ah Zogam Charter i cih pen a diakdiak in ah Zogam sungah thautawi kipawlna khat bek om ding. Tua pen Zomite minam thautawi, minam galkap hi ding cih hi in. In kipawlna thautawi ahi zongin ah, biakna vai-ah pawlpi ahi zongin ah, minam sungah hong tam luat teh thahatna sangin a kiamsukna piang zaw cih pen kei muhna hi maw. In tua hi in tua banga ZNA cih khawng zong a om ahih leh zong kei bang a gensia bel gensia nuam keng in ahi zongin ah, kipawlna i tam luat takteh kipumkhatna le kithutuahna le gualzawhna thahatna pen om khol lo zawsa hi. Tua hi in ah kei bang tua bang sese om se dah hen la, a omsate a kipawl lel in ah kiphungvuh lel leng, tua hi leh Zomite thahat zaw ding hi hang cih kei muhna hi in. Tua bek tham lo in ah Zogam Charter in zong Zomite sungah thautawi kipawlna khat bek om ding. Tua in ah Zogam sung security ahi zongin ah, defense ahi zongin ah la ding cih Zogam Charter in ah a na gelhsa, tua pen kicing mahmah. In tun i theihsa om mah bangin ah, Tawlanzi hong kipat a kipan thautawi den a Pu Hau Mung gen mah bangin ah tampi tak hong om takteh, numei tampi tak mah in ah sihlawh manlawh. In tua pen met maw ci leng in ah, metna lam en leng in ah, thautawi i tam ngeingai manin i gam i hu zo nam, i Zogam i kembit zo nam? Tun kum 6 bang pai tai ve maw? Tu laitak i thin i en leng in ah, mi i khempeuh in ah i muh dan, i zak dan, i theih dan hong hi pai ve. Tua kipawlna, thautawi kipawlna a tam ngeingai manin ah i Zogam i kembit zo tuan hiam? Tua hi kei leh numei naupang bit takin ah a om zo mah hiam? Ci pen mipite na ngaihsun leng tua in ah a phi hong pia pah lel. Tua i gen nopna in ah bang hang hiam cih leh kipawlna hong tam leh numei naupang kisai lopi in ah thautawi lopi, sihna manna zong hong tam, damiah taihna zong hong tam, kilawm lopi, sihun lopi, sihpat lopi in ah sihna zong hong tam. Tak ciangin ah a diakdiak in ah tu ciangciang Zogam galkap ZRA te hangin ah khua sim ah gal kitai in ah, cimawh mang bangin ah galtai a dongtuahna peuhmah om nai lo. In ahi zongin ah tawlanzi hong kipat a kipan thautawi tuamtuam, PDF tuamtuam hong tam takteh i Tedim khuapi bang tun thum vei li vei gal kitaina hi ta maw? Tua mah bangin ah Tonzang zong hi in, minam galkap khat lian bek a om hi leng gal kitai het lo ding in ah, tua i khuapite pen bit taka a kikem cing zo ding hi zaw ahi ve. Tu laitaka thautawi khempeuh a kipawl thei a, Zogam galkap suah a om thei bang hi leng, tua hi in ah kipawlna a phuh a pat pen ol mahmah. In ahi zongin ah picin ding, lawhcin ding pen a kuakua a ding in ah siasak zaw maw, thanemsak zaw. Hi in kei bang kuakua kipawlna phuhphuh bel tha pia keng cih tua khat tawh kuppih nuam ngei. Tua kawmkawm in ah, hei, Pasian tanu Kim Boih, nang bangzah e nong at ding, hong at suk dih o. Lametna lianpi tawh minmul sau liang in ah nong na en en ung ei. Tua hi in ah tuni guai hi dan in ah online fan zotna pen theihsa mah bangin ah, Zogam sungah Pawi gal hong lut tunga kipan nitak 50 bang tawlnga lo a i fan zot hi in. Tua mah bangin ah tu in zong Tedim khuapite, Tonzang khuapite, Cikha, Pidawta kipan in ah Kaptel, Tungzang, Tuithang cih dongin ah Zogam sunga khuapite pen bit taka kikem cing nuam, tua ding in ah a kihanciam hi in ah, hih sungah hong kihel khempeuh pen i gam le lei nasepna sungah hong kihel hi ding na hih manun ah, na lung uh kim mahmah ding hi. I thahatna zui in ah i Zogam kikembit zo ding, i thahat kei leh kikembit zo lo ding cih dan hi in ah, tua ahih manin ah kuamah peuh in ah hanciam a mai pan khop ding kilunggulh mahmah hi ei. In Malaysia panin ah Peter Kim zong om in ah, amah zong gen nop om hiam o? Peter Kim, morning. Kam khat kam nih Zogam tangval soitul i nei em cih khawng hi lo diam aw? Phit ka suk. Hello, dam maw, dam maw, Zomi? Dam ngei, dam ngei. Yingpha, Zomi, dam maw, Zomi? Kimu kik leuleu ni maw? Lungdam ei, hun hong pia makaite tungah nakpi takin ah lungdam ngei. Kicinna om lo mah le hang, i gen nop i sak nop zong tampi tak om toto in mate. Khua hun luan tawh kizui in ah, i gen nopte hong kibehlap toto in ah, Pasian in ah veina hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih ding hi. In ah, hih banga kimu kik thei in, ken kong gen nop pen ahih leh tun tulai Zomite pen i ngaihsut mahmah ding a maw? I la sungah Zogam hong pha lun ding hi, hih la kisasa hi. Tua pen a la bek a sasa lo ding in ah, Zogam hong pha lun ding hi ci in ah, Kawlpi pan Tedim paito nuam pen Tedim ah khekhuang hi cia ding tut, Kawlpi ah khekhuang hi cia dai tut mawk le pen Tedim kitung lo ding maw? Tua hi in ah Zomite in ah Zogam hong pha lun ding hi ci la sak kawm in ah, Kawlpi panin ah khe tawh paito, ahih kei leh saikel tawh paito, mawtaw tawh paito le hang, tua le Tedim kitung baih ding hi. Tua ka gen nopna ah bang thu hiam cih leh, tu hun tu laitakin ah mi pawlkhat in ah Zogam hong pha lun ding hi ci in ah Zomi min tawh na sem kinei in ah, ahi zongin ah Zomi min pua in ah namdangte tawh kipawl in ah na sem hi. Namdangte tawh i Zogam kizun thei lo hi maw? Namdangte tawh i Zogam kizun thei lo hi. I tu laitakin ah i DC ding, Tedim DC ding hong pia nuam lo ang khaktan den ahi. Chinte tawh kipawl in ah na i sem zongin ah, ni khat ni ciangin ah, ni khat ni ciangin ah gam hong hoih kik phial in, gentehna in gam hong hoih kik phial in ahi zongin ah, Chinte in ah, hei bo no, Zomite, Kupai U Tho Khuan hong pia nung ei, hong ci peuhmah lo ding hi maw? I theihsa mah bangin ah Sian gam sungah tu laitak ei Zomite dinmun pen Wate tawh kibang hi hang maw. Wate, Ta'angte tawh i dinmun a kibang hi. Gentehna in ah Wate zong pen tuma in ah Sianpi ne sungah om in ah, en i sak ciangin ah Siante mah kimang hi hang. Ahi hang amau Sianpi ne sungah pen minam khat mah hi maw. Ta'angte zong tua dan mah hi, minam khat mah hi maw. En tuma in ah Pupa Ui Tho Khuan a neih ma uh in ah en Sian kimang hi hang. Ahi zongin ah tun amau pen ko Wa minam hi ung, ko Ta'ang minam hi ung, hong ci ta hi. Tua mah bangin ah Wate dan mah ei Zomite zong Chinpi ne ah i om zenzen hangin ah Wate dan mah minampi khat kihi in ah, Wate dan mah a pupa gam, pupa satsa gam lei maw, Zomite in anpal khat i neih theih nading, anpal lei khat i neih theih nadingin ah gam le lei a nei ding minam khat hi mawk hi hang. Tua ahih manin ah Wate in ah Pupa Ui Tho Khuan a lak lai in ah tu laitak a dodo RCSS te tawh gal na do khawm lo hi. Bang hang hiam cih leh amau Pupa Ui Tho Khuan a pe nuam lo RCSS te tawh kido zaw hi maw. Tua hi in ah i gen nopna bang hang hiam cih leh tu laitak a thautawi, Zogam sungah thautawi tuamtuamte in Tedim DC hong pe nuam lote tawh kipawl in ah gal na do hangin ah, gentehna in ah i gam hong hoih phial in gal i zo phial zongin hong pe dek lo ding hi. Tua buaina pen Kawlten ah a khu keisa, khu keisa, nau keisa, nau ma phi sian me cih dan a maw. Tua dan a, a gen dan a i hih khak loh ding kitham hi. Tua ka gen nopna bang hang hiam, bang hiam cih leh mi pawlkhat in thu a gen ciangin ah tu laitak a i thu pen, tu laitak a i thu pen mah bangin ah namdangte tawh na sem khawm lo in ah Zomi le Zomi mah na sem khawm ni. Tua hi leh Zogam hong pal hun baih ding hi. Tua hi in ah Wate mah bangin ah Wate zong amau Sianpi ne sungah om hi in ah tun amau minam khat in ah Pupa Ui Tho Khuan hong ngah ta hi. Tua mah bangin ah ei Zomite zong Wate mah bangin ah minam lian khat i hih manin ah Chinpi ne sung panin ah kibawlsiatna, kinenniamna sung pan i suahtak theih nadingin ah Zomi khempeuh i kithutuakpih kul hi maw, i kithutuak kul hi. DC hong pe nuam lote tawh gal i do hangin ah, a zenzen in gal i zawh hangin ah gam hong hoih kik zongin ah, he vo no, Pupa Ui Tho Khuan hong pe nung ei cih hong kipeuhmah lo ding ahih manin ah Zomite pilvang ding hi hang. Thu le la tawh a zo ding hi lehang pen zo khin ding le, khaisa lo ngiakzol banga a kizol thei peuhmah le pen DC ngah zawh sawt ta ding ahih manin ah, a kisam penpen ah galvan tawh, galkap tawh kicing takin ah i om a, mite zahtak theih ding a i om le bek tua ciangin ah i mailam kikhak ngam nawn lo ding a, tua panin ah Zomite in anpal lei Pupa Ui Tho Khuan ahih kei leh Zomite i khat pen ngah zo pan ding hi hang. Hi in ah tuhun tu laitakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuamte in ah i pilvang mahmah ding ah kisam mahmah ahih manin ah tua zong hong hanthawn nuam ing in ah, tu laitakin ah Zogam galkapte ZRA te pen mawhsak in ah, mate simmawh in ah mi lakah zuaktuak nawn kei ni. Zogam galkap mangte in ah Zomi le Zogam siat nading vaihawm het lo ding ahih manin ah makaite i nung hoih takin zui in, mate kipawlna khat peuhpeuh a zong mun khat peuhpeuh ah ei sang a tung masa zaw, ei sa sem masa zaw makai khat teitei om ahih manin ah tuate thu i zui lehang ke nang kiatpih lo ahih manin ah tuate thu zui ding hi hang. Tu laitakin ah Zogam le Zomi a dingah mapang ahi Zogam galkapte simmawh kha ken. Tu laitakin ah nuai tawlanzi vai pen bel a kong a the phaw lopi in ah hong man ngiau thei hi mate. Kong a the phaw lo i cih tak ciangin ah mate, bangmah khiatna nei lopi in hong mang ziau thei hi, hong bei ziau thei ahih manin ah 88 buaina zong 92 khawng a hong bei ziau hi ahih manin ah tu laitak a nuai tawlanzi vai a thautawi a hong kisa thei mahmah mate, a kiphatsakpih pawlkhat, thautawi pawlkhat zong pilvang unla, hong hai paupau, hong mawk paupau nawn kei unla, i minam galkapte hong dodo nawn kei un. Minam galkap i cih pen Zomi a om lai sang ciah, minam a om lai sang ciah a om ding ahi a, tua nuai tawlanzi vai a thautawi letnet kaite pen ahih leh nuai tawlanzi hong bei ciang a bei ding ahih manin ah tua khit ciangin ah tua ma nuai tawlanzi vai a thautawi lai in ah Zogam galkapte, minam galkapte na simmawh khak leh nuai tawlanzi vai hong bei ciangin ah nang dong tua Zogam galkapte pen nang a ding in ah minam galkap mah hong suak ding ahih manin na bel na suan pen hong suak ding ahih manin ah tua dingin ngaihsun in kiging kawm in ah Zomite gamta kampau ding hi hang maw. Tu laitakin ah Zogam le Zomi a dingin ah hamphatna ngah nading ahih nak leh lam tuamtuam panin ah sem ding hi hang. Maw, ahi zong namdangte tawh kipawl in Zogam bel kidun thei lo ding pen i theihsa hi. Maw, tua ahih manin ah Zomite pilvang in ah, kipumkhat khawm ni. Tua i kipumkhat kei ahih leh a tang len a, a tang len teitei, a peng len teitei teng pen ni khat ni ciangin ah a zenzen minam tualgal bang tung hi zenzen leh, nang ZRA langpang na hih ciang, Zogam galkapte langpang na hih ciangin ah ko tawh kipawl ning, kei ci peuhmah lo ding hi. In theihsa mah bangin ah hih Manipur buaina, an i nuamna hi kei mah ta leh, ya, nung deuh zan hal ni mahmah in ah mate, Kangpokpi pan Lamka lam a paisuk sanggam Kukite pastor mi thum bang pen galte na suam lum ziau mawk hi. Tua hi in ah, pastor hi lo hi, kisai lo, galte hi mawk ai ciang a, mate, gal minamte hi mawk ai ciang a, galte na suam mawk hi. Tua mah bangin ah ni khat ni ciangin ah buaina minam gal khat, tualgal khat hong piang hi zenzen leh, tu laitakin ah ZRA na langpang kei a, kuate mate langlamte na pawlbawl kei hi zong, tua hun ciangin ah, tua hun lai-a nang kei tawh kipawl na hih ciang cin hong kikhawi het lo ding a, mate, hong kingawngtan setset ding, kihat setset ding ahih man tua hun hong tun ma in ah Zomite pilvang ni. I omna khat peuhpeuh panin ah, i minam galkapte, i minam movement pen langpan kei ni. ZPCC, ZRA EC tha pia in ah phungvuh ni. Tua lo in ah Zogam pen i laksawh nading, Zogam pa lut nading om khol lo ding hi ci. Tua teng tawh ken thu hong khum in i ngei leh mate, lungdam ei leh, gen sak khil a om khak zenzen ahih leh, kicing lo a om khak zenzen leh ngaihdam vawm a na piasak un ci-in ah hong thum i ngei. Tua teng tawh ken hong khum in i ngei. Lungdam ei maw, na vekpi un ah sun pha, zan pha, Topa thupha kimu kik zel ni. Pu Pau Kam, nang nong zom to dia leh. Zak nop ei guai, tuni kal khat, kal simin ah ni li ni, ni nga ni i neih ZPCC media te hanciamna tawh i neih den ahi. Tuni in ah Zogam le Zomi adingin ah i Zogam Charter tawh kituakin, tuni in ah ZPCC in ah Zogam bup, Zogam leitang, Zogam tualsuak, Zomite tualsuak thuneihna, sum le pai-a kipanpilna, siamna, thuneihna, hamphatna, minam, ngeina, pau, gam, leitang cihte pen a kembit ding, a zun dingin ah tuni in ah i makaite in ah mawhpuak a lak mah bang un ah tuni ciang dong Pasian in ah hong gualzawhpih in ah lawhcin daupainate hong guan ahih manin Topa tungah lungdam i ko hi. Tua ahih manin Zomite in ah i pilvang dingin ah tu laitakin ah Zogam leitang, Zogam khua khempeuh, khuapi khempeuh ah tu laitakin ah galkap kumpi ukna buluh dingin ah hong kuan ahi. Tu laitakin ah CJDC bang a tupna uh ahih leh i gam i leite, inn le lote siat nading hong vaihawm uh. Tuni ciang dong a beisa hun a kipan kilungkim het lo ahih manin hihte khempeuh bangmah buaina i gam i lei ah namdang thautawite in ah suksiatna hong neih nawn loh nadingin ah Zomite galkap ZRA Eastern Command in luangkham in ah Tedim khuapi mun luah zo a, tu in ah hih CJDC in ah a sawt lo in ah Tonzang zong sawm mai thei ding ahi zongin Zomi galkapte in ah hih zong mipi naupang, numei naupang galtai gilkial dangtak in ah tukguah nuai ah an nek tui dawn zong lo khawh hi ta leh bangmah sep le bawl bawl man lo in ah i mipi sapite lungkham sinkham in ah galtai loh nadingin i Zogam Charter tungtawn mah in ah i galkapte in ah mawhpuak la uh hi. Tua ahih manin Pasian ompihna tawh i Zogam khuapi khat ahi Cikha zong Topa in ah Eastern Command in a kep, a khoi, ahih kei leh a don, a dalnate hang mah in ah i khuapite kip a, tuni in ah hih CJDC i tupna le ngimna in ah Zogam panin a bei nadingin ah tuni in ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC makaite ahi zongin, tuni in ah na pia a, na pia kei zongin Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna thute siksan in kalsuanpih in Zogam leitang adingin mawhpuak kalsuanpih nei tawntung hi cih pen mipi khempeuh in i theih ding kisam hi. Tua ahih manin Tedim khuapi kidal khin hi. Tua ahih manin ah ZPCC ZRA EC in ah a nasepnate statement hong khah khin ahih manin Zomi pi u le naute in ah na inn hoih na lo hoihte tuni in ah bangmah vut le vai suak ding, hih galkapte in ah deih lo hi, hih makaite in ah deih lo hi, i Zogam Charter in deih lo hi, leitung upadi thukhun in deih lo hi, kituak lo hi. Hih bang a pian zenzen le Zogam galkapte in ah dal ding hi. Zogam galkap hong huh hong panpih kipawlna ahi zongin, thautawi ahi zongin, a tuamtuam in ah hong panpih om leh kisang ding hi. Tua ahih manin Zogam bit nading pen Zomite mawhpuak i kalsuanpih hi a cih mah bangin ah tuni in ah nasepna khempeuh Topa in hong gualzawhpih ahih manin, Tedim a dingin ah biakna siate ahi zongin, kipawlna khua le tui ahi zongin ah, gamdang a omte khempeuh ahi zongin, thungetna i phawk mah bangin ah Topa in ah mailam ah zong i khuapite hong kepbitsak hen. Tua ahih manin khuapi sunga tengte zong Topa in ah thupha hong piak mah bangin na neih na lamte tawh tuni in ah i minam galkapte, i mipi sapihte kem ni hang. Tuni a tawh a bit ding ci tuan lo in ah, a bit semsem nadingin ah mapang khawm ni hang. Tua ahih manin i khuapi a siasate, Kawlpi ah, Pidawta ah, tua ciangin ah a tuamtuam ah a kisiasa, a beisa innkangte zong kum 5 sungah bangmah kilam zo lo, kilut kik zo lo. Kha 3 sungah i gam kikhel nadingin ah NUG in ah a pattah thautawite tungah kum 1 sungin kila ding hi, kum 1 le lan kila ding hi a cih mah bangin ah, tua thute tuni ciang dong i et ciangin ah tun 2026 hong cing ta ahih manin, hunte hong pai toto ahih manin ah, a siasate tuni dong lah kipuah kik zo lo. Neih le lam innteekte a kipan i pi i sapihte lut kik zo lo ahih manin, hihte khempeuh ngaihsut ciangin ah i gam i lei i khua i tui sia takpi leh Zomite in ah haksatna i thuak banah puah zo lo taktak ding hi hang cih pen tuni-in i muhsa hi. Tua ahih manin piakkhiatna pia nuamte in ah comment ah hong pia un la, i Zelle pan ahi zongin ah, tu laitakin ah zogamhr@gmail.com ah zong kikhak thei tawntung hi. Tua ahih manin ah na piaknopna peuhpeuh ah, mate, hih makaite khatpeuh tungah Malaysia ah ahi zongin, Aussie ah ahi zongin, tu laitakin ah New Zealand ah ahi zongin, UK, Germany, Norway, Denmark, Sweden, Japan, China, Singapore, Thailand, gam tampi ah tuni in ah Oman ahi zongin ah gam tampi ah i minam a dingin ah nasemte in ah tuni in ah i gam i lei a itna tawh mapang uh hi. Tua ahih manin na min a pa man a pa loh manin ah cih hi lo zaw in ah Zomi khat na hihna na identity pen leitung thukhun tawh kituak in ah i kep ding, i pianna i gam i leitang i kep ding, i ngeina, i lam, i pau, i hamte, i kamzatte tuni in ah i kep ding pen hih ei Zomi minam khat a kiciamtehte in ah tuni in ah a zun khawm ding hi hang cih pen tuni in ah hih ZPCC media tungtawn in ah kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen la, zing ciang in ah a thupi zaw leh, i maban, Zomite maban ahi zongin ah tu laitakin ah Zogam Charter dinmun leh tu laitak ZPCC sungah nasemte kalsuanna ahi zongin, tu laitak mipite lunggulh ahi zongin ah comment ah na pia un la, kikum toto ding hi hang. Zing ciang in ah kimu kik ni. Tua ahih manin tuni hih zah tawh khawlbawl ding ahih manin ah Topa'n i omna ciat ah daihna, ki-itna, kipumkhatna hong guan hen. Huih lak kha gilo Satan nasepnate panin ah Topa'n hong honkhia hen la, Topa'n i maban Zomite ah a beisa 2019 khawmpite a neih kik zo ding leh tua bangin ah ki-itna kipumkhatnate, hih i siksan thukimnate hong pung, hong lawhcin nading leh phungcing takin ah Zogam leitang ah pawipi kham zawh nadingin ah Zomi khempeuh i Topa Jesu Khrist min tawh kizawnin ki-itna, kipumkhatna liansak ni cih kivaikhak hang. Topa'n thupha hong pia hen. Hi lai.